Tuih ni October ni 17 ni khalah Pathian thu hlawm awknak le Thuthang ṭha thawn pawlkom awknak caan a thar in in pek sal ruangah a hmaisa bik ah Pathian hnenah lungawi thu ka sim duh. Jesuh ih ṭongkam rak siar ta uhsi. Luke bung 12 cang 1 ihsin cang 7 tiang. Miburpi a thawngthawng in an tong aw ih an pal awk cupco lai ah Jesuh cun a dungthluntu pawl hnenah a hmaisa ah hiti in a sim: Farasi pawl ih thilnu hi ralring uh, an titer awknak thilnu hi. Ziangkhal siseh, khuhmi pohpoh cu on thluh an si ding ih thuthup hmuahhmuah cu phuan ṭheh an si ding. Cuticun khawthim lak ih nan simmi thuthup pohpoh kha sun khawvang lakah theihter thluh an si ding ih, inn kharkhum in thupte ih nan simmi cu inn tlun luanglu ihsin aupi a si ding, tiah a ti. Jesuh in, "Ka rual le uh, ka lo sim. Taksa pum lawng a that thei ih cu hnak ih besia dang a tuah thei lotu cu va ṭih hlah uh. Zoso ṭih ding sawn ti ka lo sim hai ding. A thah lawng si loin hell sung ih thlak theinak khal thu a neitu Pathian lawng ṭih uh. Fiangtein ka lo sim, amah hi nan ṭih dingmi cu a si. Sunṭam panga kha pia 2 ah an zuar a si lo maw? Asinain pakhat hman Pathian in a hngilh lo a si. Nan lupar ih samphang hman a siar ṭheh. Curuangah nan thinphang hlah uh. Sunṭam tam zet hnakin nan sunglawi sawn a si." Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Bawipa Jesuh Khrih, nangmah hnenah thangṭhatnak um seh law. Ka thulu ah thilnu ṭihnung timi a si. Thilnu kan ti ṭheumi hi mi tam bik ih kan theih bikmi cu zu uamnak ih hmanmi colh a titu tla an um ih thilnu ti ih a kotu tla an um. Asinain a khai thilnu lawng kha thilnu a si lo ih sabit uamnak ah kan hmanmi cini siseh, ṭhangi pawl tla thilnu thotho an si. Ziangruangah tile pin deuh seh, mi ri thei deuh seh, thlum deuh seh ti duhsan in rawimi an si ih, cuihsin sihlum kan eimi kan takpum damnak hrangah kan timi pawl khal hi thilnu rawimi hlir an si. Curuangah thilnu kan timi cu a ṭhangtertu, a puahtertu, a zaitertu, a tam sinsintertu tinak a si. Asinain Bawi Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah, "Farasi mi pawl ih thilnu kha ralring uh law, ṭih a nung tuk e," a timi cu a tlun ih kan tarlangmi pawl thilnu a si lo ih, Bawi Jesuh ih thilnu a timi cu Farasi mi pawl ih lungput ṭha lo, ruahnak tuksumza le thinlung thianghlim lo, Pathian le thei zet, mipi hmuh ah le rei zetzet thlacam uar, lenglam zoh ah le tuu, sunglam ah le kiosa, a khai titer awknak thilnu kha ralring uh, an lo suan ve pang ding, a lo kai ngah ve pang ding ti a phan tuk ruangah a khai thilnu kha ralring uh ti ih a rak cah haimi cu a si. Curuangah thilnu dangdang hnakin himi thilnu hi cu ṭih a nung in tuksumza thilnu a si. Kan sunglam thuthupi a ummi kan ruahnak ṭha lo pawl kan kaa in kan hun suah ih, cuih kan kaa ih a suakmi ṭongfangte cu fa a hring vivo ih a zaiter vivo ih, cuih kan thilnu cu mi in an rit tikah a rem aw ciami rem awk lonak, a duhdaw aw zetmi huat awknak, thisen suah awknak le thah awknak tiang a thlengtertu thilnu a si. Curuangah Jesuh in zumtu pawl kan zate hnenah hi thilnu cu a hleice ih ralring dingin in rak cah reronak cu a si. Mit ih hmuh theimi thilnu hnakin hmuh thei lomi thinlung thuthup ih um thilnu hi ṭih a nung ngaingai. Jesuh in khuhmi pohpoh cu on thluh an si ding ih thuthup hmuahhmuah cu phuan ṭheh an si ding a ti. Farasi pawl vek ih tuvun sin ih Jesuh dungthluntu kan si ahcun kan khuh awknak, kan tuam awknak tuvun kha Jesuh in a on tikah kan sinak taktak cinghne hmel a lang leh ding. Cuih caan ahcun ningzak le mualpho in kan um leh ding ti hi phan a um zet. Cuihsin Luk bung 12 cang 4nak ah Jesuh in, "Ka rual le uh, ka lo sim hai, takpum lawng a that thei ih cu hnak ih besia dang a tuah thei lotu cu va ṭih hlah uh. A thah lawng si loin hell sungih thlak theinak khal thu a neitu Pathian lawng ṭih uh. Fiang tein ka lo sim, amah hi nan ṭih dingmi a si," a ti. Hiti ih Jesuh ih ṭongkam le thucahmi te cu dungthluntu pawl ih thinlung le hnathlam ah a cam ringring ih Jesuh cu a sim cia vekin a thi taktak ih a thosal ih vancung ih a kai hnu dungthluntu pawl anmahte lawng an tan hnu khalah ṭihnak zianghman nei loin ralṭha takin Thuthang ṭha cu an phuang. Hremnak a phunphun tuar hai hmansehla ṭihnak an nei cuang lo ih thanau in an um cuang lo. Kan taksa cu ziamral hmansehla kan thlarau cu in tuahtu Pathian hnenah a um ding timi ruahsannak an nei ih cuih an ruahsannak cun an thinlung a cakter sinsin. Kan duhhrilmi hi a sual lo, a dik ti an thei. Cutiin an thinlung diriam zetin an nunnak cu Pathian hrangah an hlan ve a si. Cutiin Farasi pawl ih thilnu hlun cu an hnong ih thilnu thar a simi Jesuh cu an hril sawn. Cuih an keneh cu an thusimmi a ngai ih a zumtu pawl cun an keneh cu an thlun ih cutin zumtu hmaisa pawl khal cun an run tuar ve. Tuihni hi mithianghlim Ignatius ih puai ni khal a si ih anih hi zumtu hmaisa martar a si ih a thih hlante ih a ṭongmi a ropi tuk ka timi cu anih hi Antiok khua ah bishop a ṭuan lai ah Rom ih feh dingin an rak cah ih ka thi thlang ding ti tla a thei cia ko nain a feh thotho. Cutikah an rak kai ih a hruaimi a kawhhran mi le sa pawl cun an siang lo tuk ih sumpai hmangin luatter ding an duh ih a luatter dan ding an tawlrel. Asinain mithianghlim Ignatius cun, "Ziangah so riahsia ninghang ih nan um? Kei hi a ril a rawng zetmi kiosa pawl rawl ah pek ka si ding ih fang ahnak ih an hmanmi favah vek ih a hriammi kiosa pawl ih ha in in thlek in bauh tikah Bawipa ih cuam sungih thunmi thlai thar ka si ding. Cucu ziangah so nannih in a kham in tum?" a ti. Cutiin amai duhhrilnak vekin a takpum cu kiosa pawl ih rawl ah a rak cang. Jesuh in takpum a that thei nain thlarau a that thei lotu cu va ṭih hlah uh, a timi cun an nunnak le an thisen tiangin a luahkhat ih hi martar pawl ih zumnak le ralṭhatnak in kan nun lamtluan in hruaitu meifar an si. Jesuh in sunṭam pakhat hman Pathian in a hngilh lo a si, nan samphang hman a siar a ṭheh. Nan thinphang hlah uh, sunṭam tampi hnakin nan sunglawi sawn, a ti. Jesuh ih ṭongkam rinsan in ralṭha le fek zetin ding ringring uh si. Thuthang ṭha kan simmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.